Haz esto conmigo. Intenta meter 4 dedos en tu boca. ¿Te duele? Si no te duele, genial. Pero si sientes molestias, Hay un problema y eso no es normal. si apenas puedes meter 2 o 3 dedos y te duele, probablemente Tienes bruxismo. esto pasa cuando el músculo macetero que usamos para masticar o apretar cuando hay estrés está inflamado o está hipertrofiado. ¿Y sabes qué más? Además del dolor, puede hacer que tu rostro se vea más cuadrado o ancho. Con un tratamiento especializado, no solamente podemos controlar el bruxismo, sino también relajar el músculo y afinar el rostro de forma natural. Así que si este gesto ¿No te salió bien? agenda tu cita para cuidar tu salud y tu armonía facial desde la raíz.